pūreha o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi, e nā atu te tāpaʻo nō te here, te aroha, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa tuʻuhia te ʻoire nō Faʻaʻā i roto i te hiʻopoʻaraʻa a te ture nō te tiaʻauraʻa o te faʻaruʻeraʻa peu nō Mumuvei i Saint-Hilaire, i niʻa i nā hitu hororaʻa o tei tuʻuhia e pae o tei haʻafaufaʻa-ʻore-hia, haʻapāpūraʻa i roto i teie nei veʻa. Piri te 264 tauatini rahiraʻa manihini o tei tere mai i te fenua nei i te matahiti 2024 ra, i au i te mau nūmera i vauvauhia i te pū hiʻopoʻaraʻa i te tereraʻa moni nō te ara moana, te IEOM. E aha te mau ʻōpuaraʻa nō te faʻarahi atu ā te mau rātere i ō tātou nei, te hōpoiʻa ia teie nā te pū GIE Tourisme o tei faʻaʻāpī i tāna tōmite faʻatere. Alice Sisal, te faʻatere ʻāpī nō te haʻapurororaʻa parau a te pū GIE Tourisme, tā tātou ia manihini i roto i teie nei veʻa. ʻŌpuaraʻa faʻaʻanoraʻa i te ʻāua menema nō Vaitavere i Punaʻauia, ʻua tupu te ʻōroʻa tuʻuraʻa ʻōfaʻi mātāmua i teie ia poʻipoʻi nei. Tauatini rahiraʻa mau vāhi fāriʻiraʻa tino pohe o tei tohuhia, e 600 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa. E ono ʻāruʻi tataʻuraʻa nō te Heiva i Tahiti, taʻa ʻē atu nā ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē e te mau pupu e rē mai. I teie poʻipoʻi tē haʻamataraʻahia te hoʻoraʻa tīteti, e piti rāveʻa ʻaufauraʻa, nā roto i te roro uira e te haere tino roaraʻa i te fare Tauhiti Nui. E i nā pō nei, ʻua ʻiriti te haʻavā uiui i te hōʻē tītorotororaʻa i niʻa i te ʻoire nō Faʻaʻā. Te tumu, maoti rā, te tiaʻauraʻa i te faʻaruʻeraʻa peu nō Mumuvei i Saint-Hilaire, ʻua horohia te ʻoire nō Faʻaʻā nō te tahi mau faʻatureraʻa i ʻore i aurarohia. I au te pāruru a te ʻoire ʻo Kubi Tāne, e fifi teie tītauhia nā te hau fenua e te tōmitera teitei i te tātaʻi. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Sam Tainaʻore. E ʻere faʻahou te vāhi faʻaruʻeraʻa peu nō Faʻaʻā mai tei mātau-noa-hia, e ʻo tei faʻahapa-noa-hia e te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te Arutai Mareva, e tuʻuhia teie nei te repo i niʻa i te mau peu mai tei faʻanahohia i Paihoro. ʻUa ʻitehia te tahi mau tuhaʻa haʻaviʻiviʻiraʻa, terā rā, i te reo o Tavita Kubi, ʻua ʻore roa teie nei te parau o teie mau haʻaviʻiviʻiraʻa. ʻAita hōʻē aʻe haʻaviʻiviʻiraʻa e ʻite faʻahou mai te 6 nō Māti 2020 ra, ʻa pae matahiti teie nei, mai te peu e tāmau noa te mau taʻata i te faʻahaparaʻa i te ʻoire, e tiʻa e faʻahohonu i teie parau. ʻUa ʻite te haʻavā uiui, e i niʻa i nā matahiti 11 i faʻaʻohipahia te mau rāveʻa ʻāpī i te faʻaruʻeraʻa peu nō Mumuvei, hōʻē noa taime i ʻitehia teie haʻaviʻiviʻiraʻa. E ʻere roa atu i te haʻaviʻiviʻiraʻa i te reva, te tahora, ʻaore rā, te raroraʻa o te repo, e haʻaviʻiviʻiraʻa noa i niʻa i te repo. E tiʻa ia mātou e haʻafaufaʻa ʻore i teie hororaʻa mai te peu e tāpaehia i mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa. En tribunal correctionnel. Te piti o te parau hororaʻa i tāpeʻahia e te haʻavā uiui, te parau ia nō te parau mana nō te faʻaʻohipa i teie vāhi faʻaruʻeraʻa peu nō Mumuvei, fifi faturaʻa fenua iho ā rā, terā rā, e ʻere nā te ʻoire teie tuhaʻa, nā te hau farāni e haʻapaʻo teie tuhaʻa, nō te hōroʻaraʻa i te parau mana, nō te faʻaʻohiparaʻa teie vāhi faʻaruʻeraʻa peu. ʻUa tītau aʻena te ʻoire nō Faʻaʻā i te hau fenua e te hau farāni, nō te fānaʻo i teie puʻe parau. Mea maitaʻi te tereraʻa faufaʻa i Pōrīnetia, te haʻapāpūraʻa ia teie, mai roto mai te pū IEOM. I au tāna mau tītorotororaʻa, i roto i tāna pūʻohuraʻa nō te matahiti 2024, tē faʻahiti nei taua pū ra, tē vai noa ra te tiʻaturiraʻa i roto i te rahiraʻa o te mau taiete nō te fenua, tae noa atu i te mau ʻutuāfare tei tāmau i te tārahu i te moni. Tā rātou noa rā e haʻapeʻapeʻa nei, te poritita i te pae o te tereraʻa faufaʻa e ravehia ra i te fenua Marite, ʻo tē riro i te haʻafifi atoʻa i tā tātou tereraʻa faufaʻa. Haʻapāpūraʻa Naya Bennett, Thomas Chabrol. ʻIa faʻaauhia i te matahiti 2023 ra, rahi atu ā te tārahu tā te mau ʻutuāfare i tītau i pīhaʻi iho i te mau fare moni. Nō te matahiti 2024, ʻua maraʻa i niʻa i te fāito 10 i niʻa i te hānere. Tē faʻaʻohipa nei te mau ʻutuāfare i tā rātou moni nō te rātere i te ara, hoʻo i te tahi mau taoʻa e tē vai atu ā. ʻĀreʻa te tārahuraʻa moni nō te nohoraʻa, ʻaore rā nō te fenua, ʻua topa riʻi mai ia. On le voit au niveau des remboursements de crédit. E ʻitehia te reira i au te mau nūmera o te mau tārahu i roto i te mau fare moni, te moni faʻahoʻi o taua mau tārahu, te vairaʻa o te mau taiete i mua i tā rātou mau tārahu, mea maitaʻi atoʻa. E tano e parau nō te rahiraʻa te mau ʻutuāfare ānei e te mau taiete, mea maitaʻi roa, e te reira mai te matahiti maʻiri aʻe nei. Et se reproduit cette année. Nō te parau o te ʻohipa, mau nūmera maitaʻi atoʻa tei roaʻa mai, inaha ʻua topa mai te nūmera o te rahiraʻa taʻata e ʻimi i te ʻohipa i te matahiti maʻiri i niʻa i te faito 7,5 i niʻa i te hānere. Te heiva tūʻaro nui i tupu i te haupoʻo atoʻa te tumu, te mau paturaʻa ānei, te mau ʻōpuaraʻa i haʻamau nō taua tataʻuraʻa. Mai te peu ʻua faʻaʻite mai te mau taiete i tō rātou manaʻo e faʻaʻohipa i tā rātou moni nō te haʻamaitaʻi atu ai i tā rātou mau pū, te huru raveraʻa, tē taiāriʻi noa ra rātou, i au te faʻatureraʻa e te oraraʻa tōtiare, te oraraʻa poritita o te fenua, e i te ara. Inévitablement, ce que Te mea i ʻitehia ra, te poritita ia ʻAtomarite, te faʻatuteraʻa i te ʻōtiʻa fenua, te huru porititaraʻa o taua fenua e haʻafifi nei i tō te fenua, e tē hoʻo atoʻa nei tātou i te iʻa, e te poe i ʻō. Pāpū, e tupu atoʻa te tahi tāfifiraʻa i niʻa ia tātou. Noa atu e mea iti roa i teie taime, te vāhi fifi, ʻaita tātou e ʻite e aha te ʻohipa e tupu mai ananahi. Nā te reira e faʻatupu atoʻa te manaʻonaʻoraʻa. Commence à ressentir. E haʻamanaʻoraʻa, ʻua riro te fenua Marite, te fenua mai reira mai te rahiraʻa o te mau rātere e tere nei i ō tātou nei, 39 i niʻa i te hānere nō te matahiti 2024 ra, haere mai atu ai ʻo Farāni e ʻo ʻEuropa, ʻua riro te matahiti 2024 ei matahiti maitaʻi roa nō te fāriʻiraʻa rātere, 264 tauatini taʻata tei tere mai i te fenua nei, 2 tauatini hau atu i te matahiti 2023 ra. Terā te nūmera faʻahiahia roa tā tātou i tāpeʻa mai i roto i teie nei pūʻohuraʻa, maoti rā te parau ia nō te fāriʻiraʻa manihini, tā tātou manihini i teie nei pō, ʻo Alice Izal, te faʻatere nō te pū haʻapurororaʻa parau a te GIE Tourisme. Alice, ʻia ora na. ʻIa ora na, Jeanne. Māuruuru i te tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. Alice, te tahi uiraʻa mātāmua, ʻua nōmino mātāmua, ʻua nōmino ʻāpīhia ʻo Vaihere Lisson ei faʻatere rahi nō teie nei pū GIE Tourisme. Nāna e mono mai ia Mocelin Jean-Marc. E aha te tahi parau e tiʻa ʻia faʻahitihia i teie nei vahine? E vahine Tahiti, e vahine maitaʻi māramarama, 11 matahiti tōna ʻohiparaʻa i Tahiti Tourisme nei, e ʻua ʻite pāpū iāna tā mātou mau ʻōpuaraʻa, e ʻua mātau te mau mātete i te ara, e te feiā e ʻohipa nei i roto i te fāriʻiraʻa manihini. E tē ʻoaʻoa nei, e tē tiʻaturi nei mātou i tāna arataʻiraʻa ʻohipa. E tē mono nei ʻoia ia Jean-Marc Mocelin i teie nei tiʻaraʻa, ʻua tuʻu i tōna roʻo i niʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa manihini. E aha tā Jean-Marc Mocelin i vaiiho mai? E tē haʻamāuruuru nei mātou ia Jean-Marc Mocelin, tōna tūtavaraʻa mai e 5 matahiti, ʻohipa maitaʻi tāna i rave mai, tōna ʻamoraʻa mai te topa o te taiʻo rātere faʻatupuhia e te maʻi Covid, e te tāpaparaʻa ʻia maraʻa faʻahou mai te taiʻo rātere nō tō tātou manihini, e ʻua fānaʻo ʻāpī ʻoia te mau tōmite fāriʻi manihini, e ʻua nāʻōhia te taiʻo rātere teitei roa aʻe i te matahiti 2023 e 2024, e ʻua haʻamau ʻoia i te hōʻē fāriʻiraʻa manihini i roto i te tau roa, hōʻē ia ʻohipa arataʻi tāmauhia e Vaihere i teie mahana. E aha ia tāna ʻāveiʻa tā Vaihere nō te mau matahiti haere mai ra? E nō te faʻatiani tō tātou fenua i te ara, nā Tahiti Tourisme te reira. E 90 i niʻa i te hānere o te tāpura faufaʻa matahiti a Tahiti Tourisme faʻataʻahia nō te mau arataʻiraʻa ʻohipa i te ara. E rere mātou nā te ara nō te faʻahōpue te mātete a te mau taiete faʻareva rātere. E tā Pōrīnetia manihini rahi, ʻoia mau, nō Marite mai, 40 i niʻa i te hānere, e nō Farāni, 30 i niʻa i te hānere. E te manaʻo ʻia aveave atu ā tō tātou roʻo nā te ara. ʻUa ʻite tāua i roto i terā tumu parau ʻo tei faʻahaerehia, tei niʻa tātou i te faito e 264 tauatini rahiraʻa manihini ʻo tei tere mai i ō tātou nei, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, e nūmera faʻahiahia roa hoʻi teie? E ʻua maraʻa te taiʻo rātere i te matahiti i maʻiri aʻe nei, tei hau, terā ia te nūmera, e mea faufaʻa tā te fāriʻiraʻa manihini i faʻatupu, 100 mīria ʻo tei ō i roto i Pōrīnetia. Teie nei, Alice, I tōna taeraʻa mai ia i niʻa i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua faʻahiti te peretiteni, Moetai Brotherson, e tiʻa ʻia tāpapahia i terā nūmera e 600 tauatini mau manihini, nō te faʻahaere mai, hutiraʻa mai i tō tātou nei fenua. Nehenehe tātou e haere i niʻa terā ʻāvaiʻa? Nō Tahiti Tourisme, tei niʻa ʻōna i te hutiraʻa mai te rātere, e te faufaʻa nō mātou, te mea faufaʻa nō mātou, ʻia ō rahi mai te moni. E hiʻoraʻa nō te fenua, e mea faufaʻa e te rātere, hōtēra rarahi, nō te mea e moni rahi tāna e vaiiho mai. E ʻere te Fāriʻiraʻa manihini? ʻAita, e ʻere te faufaʻa te moni tā te manihini e vaiiho mai i tō tātou fenua. Nō te mea, 1 mīria, 100 mīria, e faʻatupu te moni tā te manihini e vaiiho mai i Pōrīnetia. Fenua. Mai tāʻu e faʻahiti atu na, te rahiraʻa manihini nō te fenua Marite mai ia rātou. Teie nei ʻua ʻite tātou te tahi mau fifi i te pae nō te peretiteni nō te fenua Marite. Nā roto paʻi i teie nei poritita haʻamaraʻa i te mau tute a Donald Trump. E tāne te reira i haʻafifi te haereraʻa mai te rātere Marite i ō tātou nei? E nō tātou, ʻua tāʻamuhia i niʻa i te pūai rātere Marite, ʻia fifi ʻo rātou, e fifi atoʻa mātou, mai te fifi faʻatupuhia te tāmaʻi e te vai atu ra. E nō reira, tē matara nei mātou i niʻa i te mau faʻaotiraʻa a Donald Trump, a te peretiteni Marite. E teie nei rā, nō nā ono ʻāvaʻe i muri nei, tē vai ra tā tātou tiʻaturiraʻa, nō te mea ʻua ineine mātou, e nō te mātete Marite, ʻua haʻamau i te hōʻē paʻepaʻe natirara, fāriʻiraʻa manihini, nō te faʻahotu i tā tātou mau ʻimiraʻa. E vai ra nō ʻoutou, nā te reira, e tūraʻi te tāpiʻiraʻa. Alice Izard, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei mau uiraʻa nō teie pō, māuruuru, faʻaitoito. Māuruuru. Terā, i Punaʻauia, ʻua tupu te tuʻuraʻa ʻōfaʻi mātāmua nō te ʻōpuaraʻa faʻaʻanoraʻa i te menema a te ʻoire, e vai ra i Vaitavere. I te mea hoʻi ē ʻua apiapi roa te mau vāhi hunaraʻa maʻi a tō Punaʻauia, tē feruri nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te faʻarahi atu ā i te mau vāhi tanuraʻa tino ʻāmui, e te mau vāhi ʻāpaparaʻa i te mau ʻāfata ivi tino pohe. Tiʻaturiraʻa rahi atoʻa i niʻa i te haʻamauraʻa i te hōʻē pū faʻarehuraʻa tino pohe nō Punaʻauia i te mau matahiti i muri nei. Tauhiti Tauniua Musa nē ʻo Thomas Chabrol tei tāpapa roa atu ia Vaitavere i teie poʻipoʻi nei, ʻa hiʻo mai. Nā teie ʻōfaʻi iti i haʻapāpū te hiʻoraʻa ātea a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Punaʻauia, e hōroʻa i te tahi atu vāhi taʻotoraʻa hopeʻa i tāna mau maʻi. I teie vāhi teitei o Vaitavere, hau i te 940 menema tē ʻōpuahia ra e hāmani. I te tahua mātāmua, faʻataʻahia 46 menema, e toru maʻi te menema hōʻē, tē tanuhia roto te repo. Hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa pereoʻo, tē patu atoʻahia. I te piti e te toru o te tahua, 140 aʻe ʻāpoʻo i te tuhaʻa tātaʻitahi, nō te fāriʻi 100 aʻe mau vāhi hunaraʻa ʻāmui e ʻāfata ivi, mau paturaʻa mitohia, nō te matahiti 2026. E nō te pāhono i te aniraʻa a te tahi pae o te mau ʻutuāfare, tē ʻōpua ra te ʻoire mai te matahiti 2014, e patu te hōʻē vāhi faʻarehuraʻa taʻata. E rave rahi tō tātou mau ʻutuāfare ʻo tē rave nei teie faʻanahoraʻa, mā te faʻareva i te tino o tō rātou mau maʻi, haere roa i Niu Tirani ānei, i Numea ānei. E mea moni mau, tē ʻite ra tātou i te fifi, te teimaharaʻa o teie mau faʻanahoraʻa. I roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, mai te mea ra ē, e mea māmā aʻe teie faʻanahoraʻa i ō tātou. ʻAita te tiʻaʻauraʻa e te tāpura faufaʻa o te vāhi faʻarehuraʻa tino i naho atu ra. Te tautoʻoraʻa rā, ʻia haʻamauhia iho ā te rāveʻa ʻāpī nō te hunaraʻa maʻi i Punaʻauia nei. ʻUa hōʻē te mau faʻaroʻo, te tātorita i te tānito i mua i te tumu parau, te toe noa rā, te faʻaueraʻa mana. Mea huru fifi atoʻa hoʻi, mea huru fifi nō te faʻaroʻo, terā rā, parau mau ʻo tāhau ē. ʻAita tātou e rāveʻa faʻahou. I faufaʻa te mau ʻĒtārētia, e tū atoʻa i niʻa i te mau manaʻo o te mau tāvana ʻoire, ē? I niʻa atoʻa te oraraʻa o teie nei anotau. ʻUa nuʻu te tau i mua, e ʻaita atoʻa e rahi roa te mau vāhi e nehenehe e huna i tō tātou mau metua nei. 600 mirioni te tāpura faufaʻa nō te tuhaʻa mātāmua o te mau paturaʻa tiʻa i rūhia, hou teie hopeʻa matahiti. Tauatini tiʻahapa menema tā te ʻoire nō Punaʻauia e manaʻo ra e ʻiriti, nō nā 15 matahiti e haerehia atu nei, e i pāhonoraʻa i te mau ʻutuāfare ʻati inaha, ʻua ʻī te menema mātāmua nō Vaitavere, hau i te 400 maʻi, tei hunahia i te tuhaʻa fenua. E te peu o te hiroʻa tumu, mai teie poʻipoʻi hora 9 nei te matararaʻa, te vāhi hoʻoraʻa tīteti a te fare Tauhiti Nui, nō te mau ʻāruʻi o te Heiva i Tahiti. ʻUa mahere te rahiraʻa o te mau pārahiraʻa i te hoʻohia, e mai tei mātau-atoʻa-hia, tē vai ra te taʻata tei taʻoto i nā pō nei i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo o teie nei pū, nō te tāpapa ʻoiʻoi atu i te vāhi hoʻoraʻa tīteti, tīteti o te hoʻo-atoʻa-hia i niʻa i te natirara. Mata iho ra e Laure Philibert. Te hutiraʻa i te tīteti, tābela, te tuōraʻa e te nūmera mauhia i te taʻata, ʻia ʻore te ʻohipa ʻia taupupu. I roto i teie nahoʻa, Manava e ʻo Keʻapa Nui, tei ʻō nei te taʻotoraʻa ʻia roaʻa mai te mau pārahiraʻa maitataʻi nō teie Heiva i Tahiti, e ʻere hōʻē tīteti, ʻua hau ra i te 40 i hoʻohia mai. Teie matahiti nō te mea ʻua tae mai tō tāne i niʻa ia Toʻatā nō te ʻori. E te hinaʻaro tā mātou ʻutuāfare i haere hiʻohiʻo, e mātaʻitaʻi iāna. E tō ana poro i ʻō nei? E, tō maitaʻi i roto i te mea pereʻoʻo. 50. E, mea rahi terā ʻutuāfare. Haere mai mātou e anapōra, nō haere mai tātou, nō tiʻa i te mau tīteti. Tē ʻōrero nei au, teie matahiti, e haere mai vau i terā mau tīteti nō tāʻu ʻutuāfare. Nō Jay, e Kōrea teie, e ʻori atoʻa i teie matahiti, haere atoʻa mai e hoʻo i te tīteti. Je danse le 3 juillet, comme dans le groupe de Hey Tahiti, mais aussi j'aimerais voir. I roto ia Hey Tahiti e ʻori ai i teie matahiti. Mea au nāʻu te ʻori Tahiti. ʻUa haere mai au e hoʻo i te tīteti nō te haere atoʻa e mātaʻitaʻi i te tahi atu mau pupu ʻori. I niʻa i te tahua natirara, ʻaore rā te haere tino roa raʻa mai ʻō nei, ʻaita i rāvaʻahia hōʻē hora, ʻua riro te mau pārahiraʻa maitaʻi o te mau ʻāruʻi tataʻuraʻa. Mea taʻata roa teie poʻipoʻi, nō te mea e ʻōruʻa faʻahiahia terā, te Heiva i Tahiti. E mea iti rā te mau pārahiraʻa tē vai ra nō te hoʻo. Te Heiva i Tahiti, 25,000 feiā mātaʻitaʻi. Te 30 nō mē, te hoʻoraʻa tīteti nō te ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē, e nā ʻāruʻi nō te mau pupu e rē mai. E te tahi parau poto nā tātou i te pae o te tūʻaro i teie mahana māʻa 17 nō mē, e tae noa atu i te tāpati 18 nō mē, e faʻahanahana te Tahiti Sport i te 70raʻa o tōna matahiti. Rau te mau faʻanahoraʻa o tei tāpurahia i te pae o te tūʻaro e te mau pupu hīmene mai iā Nohoraʻi, Paka ʻĪsore, Pepena nei, tē vai atu ra, faʻataʻa-atoʻa-hia te mau vāhi ʻamuʻamuraʻa o tā te mau ʻutuāfare e fānaʻo atu. Faʻaroʻo mai rā tātou i te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Myriam Triay, e taʻata rauti teie, uiuihia e Liora Bouhnik, hurihia mai tōna mau manaʻo e Rarahu Mahaʻa Cheong. Alors, ce sont les 70 ans de Tahiti Sport ce week-end, donc qui regroupe Nautisport et Intersport. Nō teie 70raʻa o te matahiti a Tahiti Sport, tei ʻāmui nā teie e piti, ʻoia hoʻi Nautisport e Intersport, e faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie, matara i te taʻatoʻaraʻa, 20 mau tūʻaro tei faʻanahohia nō ʻoutou, mai te pāʻiraʻa pōpō, te hueraʻa vaʻa, te tūʻaro māʻohi, te afro dance, te crossfit, tē vai atu ā, nō te mau faito matahiti atoʻa teie huru faʻanahoraʻa, tē haʻapāpū atu nei au, ʻaita ʻoutou e tātarahapa atu, ʻa tāpapa mai. E hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te 29, 30 e te 31 nō teie mē nei, e tupu te tataʻuraʻa hueraʻa vaʻa Tahiti Nui Vaʻa. Toru mahana tataʻuraʻa, toru tuhaʻa hueraʻa, tuhaʻa mātāmua, haʻamata mai Mataiea, hoe tiʻa atu ai i Tautira, 58 kirometera, tuhaʻa piti mai Tautira hoe atu ai i Pīraʻe, 55 kirometera, e te tuhaʻa hopeʻa, Pīraʻe, hoe atu ai i Mataiea, 58 kirometera. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Jean-Pierre Barf, peretiteni nō te tōmite faʻatupu Tahiti Nui Vaʻa. Tiʻa e maorohia te hueraʻa vaʻa mau pupu hoe vaʻa, nō te mea e hueraʻa taui, e hueraʻa paʻari mau, nō te mea e tē vai ra parau pupu mea paʻari, ʻua ʻite tātou ʻo vai te pupu mea paʻari, ʻo vai te pupu nehenehe e pōtiʻa, e ʻati pāpū, ʻo vai te pupu e ʻere mātāmua. Te hueraʻa vaʻa, mea hueraʻa nehenehe roa mau, nō te mea e haere mātou faʻaʻiteʻite iā Tahiti. Mea rahi paʻi taʻata e ʻite iā Paris, Mea rahi taʻata ʻaita i ʻite Tautirama, nō te reira mātou e faʻahiahia mau e faʻaʻiteʻite te mau hōhoʻa tā ʻoutou e pata nei, nā te ara atoʻa. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Laurence Françoise, fārerei ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, ʻia aroha ʻia rahi, fārerei anaʻe, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.